Тӗрлӗ ҫӗршывра, тӗрлӗ вӑхӑтра тунӑ 200 пукане. Хӑшӗ-пӗрне пӗр экземплярпа ҫеҫ ӑсталанӑ. Ҫак пуянлӑхпа Чӑваш наци музейӗнче паллашма пулать. Марина Нараткин коллекцийӗнче тӗрлӗрен теттесем пур. 1800 ҫулхи нимӗҫсен пуканесенчен пуҫласа совет вӑхӑтӗнче туса кӑларнӑ барбисем таранах. Курав наци музейӗнче августӑн иккӗмӗшӗчченех тӑсӑлать. Эсир те тӗнчери чи илемлӗ пуканесене курма пултаратӑр. Музея кӗрсенех асамлӑх тӗнчине лекетӗн. Кашниех хӑй ачалӑхне аса илме пултарать. Хӑнасем ӗлӗк-авалхи теттесем ҫине тӗлӗнсе пӑхаҫҫӗ. Интернет аталаннӑ вӑхӑтра кун пеккине ниҫта та кураймӑн. Ачасем валли те халӗ урӑхла пуканесем туянаҫҫӗ. Вӗсен ашшӗ-амӑшӗсемпе аслашшӗсемпе асламӑшӗсем вара шӑпах ҫак теттесемпе вылянӑ. Авалхи пуканесене кӑмӑллакансем халӗ те пур. Анна Айхи те кунта савӑнсах килнӗ. Теттесене вӑл куҫ илмесӗр тинкерчӗ. Пуканесен коллекцине пухакан Марина Нараткина курава тӑрӑшса хатӗрленӗ. Куншӑн ӑна пурте тав турӗҫ. Куракансене ку коллекци питӗ килӗшмелле, мӗншӗн тесен пукане вӑл яланах амӑшсене ачалӑха илсе каять, хӑйсен ачалӑхне. Амӑшсене аса илтерет, хӑйсен ачисене илсе панӑ пуканесем ҫинчен ҫав тапхӑрсене тавӑрать. Кун пек куравсене пӑхакан ҫынсем шалта лайӑхланаҫҫӗ, ырӑланаҫҫӗ пулӗ тетӗп. Марина Нараткина пуканесен коллекцине типтерлӗн пухса пырать. Кашни пукане хӑйӗн вырӑнӗнче. Ҫак хӑйне евӗр теттесемпе 1900-мӗш ҫулсенче нимӗҫ ачисем вылянӑ. Италире тата Польшӑра 50-60 ҫул каялла кӑларнӑ пуканесем те. Арманд Марсель, Хойбах Коппельдорф тата Теодор Регмагель ӗҫӗсем те кӗтес тупнӑ кунта. Вӗсем куҫсене вылятма пултараҫҫӗ. Коллекци питӗ пысӑк, кунта 200 пукане ытла. Пирӗн музейра практика пулнӑ-ха, эпир тӗрлӗрен пуканесем кӑтарткаланӑ. Халӑх ӑсталакан пуканесем, маҫтӑрсем ӑсталакан пуканесем, ну тата тӗрлӗ ҫӗршывран кӳрсе килнӗ пуканесене кӑштахшар-кӑштахшар кӑтартни пулнӑ. Кун пек пысӑк коллекци пулман. Ку коллекцине вуншар ҫул пуҫтарать. Хуҫи, Марина Нараткина, тата тӗрлӗ ҫулсенчи пуканесем кунта. Марина Нараткина теттесене 2008-мӗш ҫулта пуҫтарма тытӑннӑ. Уншӑн кашни тетте чуна ҫывах. Юлташӗсемпе тӑванӗсем те ӑна ку ӗҫре пулӑшаҫҫӗ, тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнчен пуканесене кӳрсе килеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Аликимова, Евгений Анисимов.